Адамгершіліктің алғашқы белгісі амандық болса, ассалаумағалейкум үлкендерге, уағалейкум ассалам кішілерге. Тойымыз тойғыласын деп айтамын тойды отырған қонақжай кісілерге. Асаба боп кеп қалдым алдыңызға, қалжыңдасып үлкенмен кішімен де. Таныстырсам есімім Нұрмаш болады, көрінген сөзімен де ісімен де. Бауыржан ағам 50 жасқа келіп отыр ағайын. Тамаша күндердіңде ішімен де. Олай болса ағайын қол соғайық шатырлаған шапалақ күшімен де деп. Бауыржан әке, 50 жасыңыз құтты болсын. Бала шағаңыздың қызығын көріңіз. Қолыңыздағы немереңіздің қызығын көріңіз. Өз балаңды бағасын қабырғасы қатқанша, балаңның баласын бағасын қабірге барып жатқанша дейді. Осылай немере шөбере жасыңыз 100-ге жетсін. Келін жаным келді деп, ала екі болды деп, отырған қуанып. Қауырылатты деп, ақаңыз қабырса дейді. Бәрекелді, өзендегі өлшеулі жаяқстар, қарияға қарасам аяныш бар. Намыстан ба жүрілмей жатса олар кезін келер сенің де таяқ ұстар дейді. Бізге таяқ ұстайтын сіз сияқты жасты берсін әже. Ақ орамалыңыз жамылып, ағыңыздан жарылып, осы тойдан табылып, ақ тілегіңізді ақтарыңыздар. Қазағым шынымен де киелерсің, салтыңмен дәстүріңе сүйенерсің. Табалдырық аттаған тияна елін сәлем салып басын әркез ие берсін. Жаратқан жақсылыққа ұластырып, шаңыраққа ұл берсін, ие берсін. Жиені дүниеге келген күні нағашысы қалжаға бие берсін. Балалардың баласы тәтті болады, соңыңыздан жүгіріп жиенерсін. Қолыңызды малыңыз жылы суға, немерелер алдыңызға сие берсін. Айтылған ақ тілектер қабыл болып, екі жас бірін-бірі сүйе берсін. Ағайын қатты-қатты қол соғай, құдалардың кеудесі мың жылдыққа тие берсін. Рахмет, құтты болсын сіздер анимашинаңыз. Бар ма тағы да? Бауыр, деп өш жәле. Рахмет! Кеңештің нұрынан жаратылған, әкешім, манашым, дара туған. Айналайын, Диана, ақжаулық тақтың басыңа, ол жас дерттің қасыңа. Бақытты келін бола ғой, кірлемей әппәк жаулығың. Басыңнан түспей ақшытың, алдыңнан тусын жақсы күн. Арыңа бір дақ түсірме, анаңның ақта ақшытын. Арман, арман алдамайды, самға бұшып келем саған. Қалай от боп лауламайды, махаббатым мен аңсаған. Мен аңсаған көлдің нұры, селт еткенде шайқалады.